Hi Bryn agus hi Fionn cogordas mór live burt as críochnú sa Gael Cláiste. Is mór an owner dom gur hosig sibh an seo sa Gaelscoil agus chuirsibh go mór leis an scoil an seo agus tá agam gur chuirsibh go mór leis an saoil sa Gael Cláiste. So cogordas mór live tá muid có-bród lasibh agus tá mé ag snúil go mór le clisteáil chunas mar airí live amach an seo gnáirí go gal live. Gnáirí live Fionn agus Bryn. Gnáirí live an vertigo tá muid anna bród lasibh. Mór. Tracy an seo siras sa Gaelscoil. Bhí mé ag obair live nuair a bhí sibh sa Nínra, Teachtaireachtaí sa Rang Lir. Bhí mé ag obair le bríd. Bhí bliain ionteach a gcuin. Bhí lán character sa rang seo. Bonsalt as de lá brunna na céimena. Brúcalí is mis mútar gráine, bhún mé sibh I rang a chathair agus bhí sibh sa cún le mútar clína. Gnáirí go galibh slán. Bring up Fionn, gnáirí live amach an seo tá sibh ionteach go raibh an scoil ar fád a cruiciú. Credum Fionn agus Bryn go bhfuil sibh ag críochnú sa Bhanscoil. Sílan go raibh sibh in Rang a Céin nuair thosaí mé sé mún an seo in Gaelscoil Bhaile Brigade agus bhí sé go hálan hafna chur oribh. Is buachaí ála sibh, buachaí sibh agus tá mé cócínta ghuiil tauchaí ionteach ósfuair góir. Gnáirí live. Fionn Astor agus Bryn ní creidem go bhfuil sibh le an críochnathe inis agus có-fás an suas agus có-námsplachas. Is cuimhin lom mar bhí sé ach inné an bheirt a gcuimh sa Nínra agus cóbeoch go háirgeachas mór live. Grandma. Agus Bryn ní creidem go sibh mé sé agus ag imacht ón Bhanscoil is cuiingm sibh an bhealach ar fád an lína an sús go rang sé agus níos bum críochna le bliana sé. Bhuaim gach rath agus oribh ag dúnach sa saoil mór má haint bheith an old school nó an péród again sibh mór agus buí sult mór as. Gorgeous Fionn, on your graduation day. I just wanted to send you a few words to congratulate you and to say that it's been an honor to be part of your learning journey. And I've learned many things with you. I still remember the first day when we met, and your ability with languages, it's amazing. And I wanted to wish you a very bright future, which I'm sure you're going to have and you're going to shine. Un abrazo muy fuerte de Munter David. Espero que vaya todo muy bien. Seguimos en contacto. Aur. Cá nimén an tam. Có gordachas olbhar live agus sibh ag críochnú in glór na mara agus gnáirí go geal live amach an seo sa todhchaí. Mé sin le más. Nútar Ciarán. Díomh, Teagan agus Bobby agus Fionn tá sé Jackar a creidbhil go bhfuil sibh críochnú sús or ag críochnú sús inis sa Bhanscoil. Moithíonn sé cosa le inné is gur raibh sibh an seo linne sa Bhanscoil agus bhí an ó gin na céileann seo is ceapan an go mbeidh na leitheanta híos sa seomra orga bhí ó gin híos an sin agus muidir na hí ar na málaí pónra mór ag cantas agus ag sprí agus ag deanú paintal agus go leor obair cuilte ar siú le chéile. So go neireadh go chinnta live ar do last specialta agus go neireadh go chinnta live sa síl amach seo le cabbí balla agus cabbí rud atá sé bigéirí dhéanamh is páistí iontatha an trúr agah agus tá sulagam go bheici mé sibh go lua agus go neirí go galibh. Slán agus tógara. Tá sibh, múntaróí an seo, buin tanamhas na cúpla seachtain bhfuil fácha, tá is go bhfuil na scúdú beagnach ann ach tá sin ceartlóir tá is go bhfuil gachtain réig agus tá sibh olamh agóir na scúdú. I know you're going to look back on the Cláiste Glór years with fond memories. I know I have. I know it's been 5 years since I was there, but every day I was there up in Cláiste Glór was
one of the best experiences I ever had, and that's only because of the students that were there. You made me love teaching, and you made me want to be a better teacher. Now you live leis na scrúdú, and I hope everyone does well and enjoys it, and don't stress too much. That's all I say. That's all I ever say to my students. So, slán go fóill agus buin tanamh as gacrad.